Inuyo lelo lino ndi umboni, lelo lino ndi umboni, lelo lino ndi umboni, ndi umboni, ndi umboni, lelo lino ndi umboni, lelo lino ndi umboni, lelo li ndi umboni, ndi umboni, ndi umboni. Madzulo ano kodi ndi masana kapena mole bwanji ma intercessor ana Mulungu amene tamangamba mimba kwa masiku 21 sitikudya mpaka ufumu utabwerera. Ndinali kuona lina nayitanidwa ku private secondary ina nali mmapemphero ndikunali ana skulu aziphunzitsi tinali nthawi yabwino kwambiri ndimamba kutumikira ili to 12 mamaliza kumeneko chama past 12 to 1. So zili zonse zayenda bwino ndifuna zimafunika tidzichuluka chabwino. Ndingoma lenda pasi kuti ndimangirire koma chifukwa choti buku iyi ikuoneka yayitali masiku osala kudya achepa ndikuwerenga chapter number 8. Ndi chapter number 8 icho ndangutenga gawo limodzi lokha loyambirirayo kwinako ndingochita kufotokozera chabe kuti kudachitika chani kuli nkhani zanji koma mopaza kwambiri ende tifuna tinene za umboni. Umboni ngofunikira, umboni umalimbikitsa, umboni umatipasa mphamvu. Ndikuwuzeni dzulo mwana wanga wina anafoka kwambiri ati atangomva umboni utangoyamba mphamvu kudzuka kena kuthupi lache mphamvu zabwinobuno zija mpaka nokwamba kupanga folo. Umboni umene mudambaperekera dzulo leronso ine ndikutsata umbononso ndiumaliza ndipo pamba ndipokhapa ndikuti tikakamirana chabwino. Breakfast mama wamanena kuti anatsindikaro oh haleluya, amakamba za munthu wa Mulungu, kufunikira kwa munthu wa Mulungu pamalo, munthu wamkulu pamalo. Ndi anatsindika anapafukula pamenepa anapakumba pamenepa. Munthu wamkulu ngofunikira tidzitsagana naye. Anaja nkhwangwa itagwa adapita kwa munthu wamkulu nkhwangwa yagwa. Munthu wa Mulungu ngofunikira kwambiri. Dziko litavuta ya Israeli Bible ikunena kuti anthu adabwera ndikuzinga mudzi wonse, mwana uja adalira kalanga ine mbuyanga atizungulira titani pano. Mudzamene chidachitika mwana ndi mwana kulira nkukhala kwake. Munthu wamkulu adzotowa mwana uyu sakuona. Mukudziwa anthu osaona mangolira zilizonse. Mphepo ikaomba kwambiri amaoneka ni mphepo ja mtengo ufuna mgwere. Munthu osaona mangolira pa zina zilizonse. Wina mwina kuthawa kwa kungomva ndidi ngati kuna ako ndithamangisa. Osaona Gehazi otsekeka maso ozimu adalira mayo mbuyanga tazunguliridwa tifa ife titani. Dada dadzara mwana isakuona, mwana sakuona adara adampempherera kuti maso ake atseguke, adapemphera kuti khungu ibwere kwa adani, adapemphera kuti khungu ichoke mwa adani. Ali pamaso pa mfumu, ali ku nyumba ya mfumu. Munthu wamkulu, munthu wa Mulungu. Nditsoka kumanyoza ndi kumadana ndi anthu a Mulungu. Anthu a Mulungu alipo kudziko kuno kuti akhale thandizo ku moyo wanu. Ende ngati Mulungu adadzutsa atumiki kuti akhale thandizo pa moyo wanu. Werengani Aefeso chapter number 4 verse number 12. Bible nakuti 11 nakuti kudali atumwi aneneri 12 akuti kuti akonzere oyera mtima ku ntchito ya utumiki kumangirira thupi la Khristu. Ndifanya che Mulungu adadzutsa atumiki, adadzutsa azibusa, adadzutsa azineneri. Tiana rasika eva tikamati aya kulibe mbusa koma Yesu yekha. Aya mudzapasa verse imene kuti muwerenge buku lija la Aefeso 4 verse number 11 ndi verse number 12. Fandi mango khala topenga ta misala chifukwa choti Bible sawerenga yonse amangona ka verse kamodzi ka news
Paulo kuti adapasa ena khale atumwi, ena khale aneneri, ena khale alaliki, ena khale azibusa, ena khale aphunzitsi. Verse 12 kuti akonzere oyera mtima ku ntchito ya utumiki, kumangirira thupi la Khristu. Atumiki ngofunika. Ankauza chinsinsi, musapite lero, musapite ati mpaka na mfumu yalamu, ndi ndani akulula chinsinsi chathu kuti adzipita kanena kuja, ndani amene? Ndi adamuzana kuti ku Israeli kuli Mulungu. Mneneri Elisa ndamene kuchenjeza mfumu, pano palibe akazitape. Munthu wa Mulungu pamalo amaulula, Mulungu amamvumbulutsira chimene ndani akonza. Ndi amandidalitsa chifukwa Elisa adapemphera kuti atsegule maso a mnyamata wake. Pempho namba 1. Pempho namba 2 adapemphera kuti adani onse ozungulira nyumba yake akhale akhungu. Eni pempho namba 3 adapemphera kuti khungu ija ichoke atatsogolera pamaso pa mfumu. Atafika kwa mfumu akuti ndi awo amafuna kuti pomwepo chikwanje kuti akhape. Ndiye mfumu Elisa adati no, sitimapha munthu amene tamgwira kale chonchiya. Musaphe, mwapasa chakudya. Daunga pasa chakudya, atakudya nyamukani mupite. Muganiza mfumu atati atume sombu yawo kuti pita mukagwire Elisa angalole? Sangalole sonda sitipita tikadafa. Takalefe akhungu kwa maola. Ndipo akadamuza mfumu kuti pita weka. Ngati ufuna limbane ndi Elisa pita weka. Ife takhala akhungu taenda mtunda wa utali kugwidwa pa mkono, anthu openya koma khungu kungobwera m'maso mwathu tonse mdima, asilikali tonse. Ngati ukulimbanabe ndi mneneri wa Mulungu pita weka. Akadamuza choncho. Ndiye kuti adachimina, adakumana naso. Munthu wa Mulungu ngofunikira. Pacha ndikumangirira tini. Munthu wa Mulungu ngofunikira. Munthu wa Mulungu ngofunikira. Tisamanyoze. Tieni zimpanga support. Ndiye mama wantumiki Kefa sananena kuti ndudindo wanu kumayima naye, kumpanga support, kumpempherera, olo kumveka, olo kunjesa. Munthu wa Mulungu. Haleluya. Andimene yamanena kuti ndivumbulutso. Ambuye akudalitseni kwambiri. Ndiye masana watidali ndi lunch Pastor Jazz. Taone fecho zizwa akhate. Eti pamene akuyenda akhate aja atikumamveka ngati magaleta. Kumveka ngati magaleta. Mpaka na chozizwa ndikuchitika. Endi nkani mwa message ya Pastor Jazz anena kuti osamakondanso kunyoza atumiki. Chifukwa nduna ya mfumu idanyoza. Chifukwa Elisa dati ngakhale njala ili chonchi mawa moja. Mawa chakudya chikupezeka. Ndiye nduna ya mfumu ikunena kuti muchitenga kuti chakudyacho olo Mulungu agwese mvula. Kandi kulankhula chisena kaya. Olo atati Mulungu agwese mvula. Anthu ngadzalelero mawa chimanga kukula anthu ngukolola. Uchitenga kwani? Ufa utenga kwani? Ukamati mugula masekeli. Ninja za foje akutenda mtumiki za foje ndene nilisachi na kukumula pompa dati maso wako chakudya uchiona koma iwe sudya. Endi day yoti chakudya chapezeka kumisasa ya alamu chinduna chija chidathamanga kwa mpindi kwakhala pa chipata anachipasa udindo uyaganire zisaso ari anthu adachiponda pa khomo mpaka na chidafa chimanga adachiona ufa dawona koma iye sanaje. Udzisamala ndatumika Mungu. Osamakonda panga mwano ya. Mulungu akanena maso uona koma sudya. Maso uona koma yosudalisika sulawa. Zidachitika ndende. Tadalitsika ife Pastor Jazz. Andi akhata adapangisa mudzi anthu aji. Ati anthu adali kugula zitosi za nkhundo zitosi. Anthu kudya miuti ya bulu. Njala kudya miuti ya bulu. Kudya zosanira kudya. Zirombo za nchire adadya anthu adatafuna zimenezo. God is a great. Chakudya chidapezeka. Elisa atanena kuti mawa muja endi mtumiki akanenane na chifukwa manena chimene Mulungu ampasa. Powerful message tadalitsika kwambiri. Mwansanga chapter number 8 tukunena kuti umboni. Chapter 8 mundolero ndiwerenge wakusunemu abwerera kwawo itatha njalayo. Wakusunema kubwerera njala itatha mauri bai. Ndipo Elisa ananena ndi mkazi uja adamukitsira mwana wache
kuti nyamuka nubwerere iwe ndi banja lako nugonere komweko ukaone malo, pakuti Yehova waitana njala nigwera mdziko zaka zisanu ndi ziwiri. Nanyamuka mkaziyo nachita monga mwa mawu a Mulungu, mwa Mulunguyo, namuka ndi banja lake nagonera mdziko la Filisiti zaka zisanu ndi ziwiri. Ndipo pakutha pache pa zaka zisanu ndi ziwiri mkaziyo anabwerera ndipo mkazi anabwerera kuchoka mdziko la Filisiti natuluka kukanena za nyumba yake ndi munda wake kwa mfumu. Koma mfumu inalankhula ndi Gehazi mnyamata wa munthu wa Mulungu ndikuti, ndifotokozere zasipuro zonse Elisa wanazichita. Umboni mutu jobwera pamenepa, ndifotokozere zazikulu pakudetsa pamenepa zonse zimene Elisa nazichita. Ndipo kunali ali nkufotokozera mfumu mene adali adamukitsira wakufayo. Taonani mkaziyo anatulukira, mwana wace ananena za nyumba yake ndi munda wake kwa mfumu, nati Gehazi, mbuye wanga mfumu, suyu mkaziyo, suyu mwana wace Elisa adamukitsira kwa kufa. Ndipo pomfunsa mfumu mkaziyo adautsira adasimbira. Pamenepo mfumu anamuyikira mdindo ndikuti, bweserani zake zonse ndi zipatso zonse za munda chichokereni iye mdziko mpaka lero, mumpase zace. Ikoma ine umboni ana Mulungu. Chapter 8 cha buku la 2 Mafumu tichichite mopasa chonchi, tikhale ngati tikupanga Bible study kuti tichimvese mwansanga. Paja tili mafunso kwana 6 ndani kuti liti ndiye ndinguyankha funso limodzi lokhali ndi funso number 4. Funso number 1, chapter 8 mumuli ndani ni ndani? Ndifuna ndichite mopasa lero. Mu chapter 8 tikawerengamo tipezamo mmenemu mkazi wa ku Sunemu, muli Elisa, muli Gehazi, muli mfumu, muli Beni-Hadadi, mfumu imene ya Aramu, komanso Yolamu mfumu ya Yuda ndi Ahaziya ali mmenemo. Na chikuchitika nchani? Tibwere pamene ponsanga. Chimene chikuchitika, Elisa akumuuza mzimayi uja mene adamukitsira mwana uja, akunchenjeza, mzimayi iwe udachita zabwino, udatiyesa, udatisamalira, ende Mulungu adakupasa mwana, ndifuna ndikuchenjeze. Kudziko kuno kukubwera njala kwa zaka 7. Chenjezo langa nali, samuka, choka, upite dziko lina, usakhale kunoyi. Ndiye mzimayi uja adachenjezedwa, adagwira mawuwo, adanyamuka iye ndi banja lake ndikusamuka dziko ili la Israeli ndikupita kwa Filisiti. Adakhala kumeneko mpakana 7 years. Zitatha zaka 7 mpamene ankabwerera. Ndiye pamene akubwerera mzimayi uyuyu amafuna nyumba yake, amafunanso minda yake. Ndiye akupita kwa mfumu, adapeza mfumu ali ndi Gehazi. Ndiye Gehazi uja akucheza ndi mfumu uja, ndiye nkukambirana kwawo ankakambirana za mphamvu zazikulu zimene Mulungu adachita mwa Elisa. Ndiye malemba akunena akuti mfumu ija idamfunsa Gehazi, ndiwuzeko zazikulu za mphamvu zodabwisa zimene Mulungu adachita pogwiritsa ntchito Elisa. Ndiye Gehazi ankamfotokozera mfumu
Mulungu achita zinthu ndi Elisa, achita chakuti amafuna dziwe za anthu amene adauka kwa kufa. Elisa atapempherera ndi Gehazi adamuza zidachitika izi, zidachitika izi, zidachitika izi, zidachitika izi, ndi akufotokoza. Mzimayi uyu wa ku Sunemu adafika kwa mfumu kuja kufuna nyumba ndi kufuna minda yace, chifukwa wabwera adachoka. Ena nkagonamo, ena nkalima minda yake, ndi adabwera ndikufuna zinthu zanga ufumu bwerere kwawo. Now Gehazi anakuti mfumu, zimene ninkanena zija, mmodzi mwa mzimayi amene mwana wake adauka kwa akufa nduyu, endi mwanayo ndi ameneyi. Mzimayi mfotokozere mkuluyi. Naye mfumu inakuti tanduza zidakhala bwanji. Ndi adayamba kufotokoza mzimayi uja, kumuza mfumu uja zidakhala dere, ndidalibe mwana, ndidakalamba, adandipempherera, kenako ndakhala ndi mwana, ndidanjesa mtumiki, kenako mwana uja adafa, ndidapeza ku phiri, ndidafotokoza, ndadandaulira kuchoka ku phiriko. Adatuma mnyamata uyu Gehazi, bwera ni ndodo, adalephera kunchiza mwana uyu kenako adabwera mtumikiyo, ndikudzapempherera mwana wanga, pakamwa ndi pakamwa, mimba ndi mimba, mwana wanga nkuuka kwa akufa, moti mwanayo ndi ameneyi. Tili modzana Mulungu akuti mfumu ija dadalitsika ndi umboni, testimony. Umboni ngofunika kwa mpiri umasuntha. Umboni umatichosa pa level ina kutifika pa level ina. Umboni ngati pali munthu sakhulupirira, apa umboni pokapa amadzafika pokhulupirira ndi kukhudzika kwa mpiri. Mudziperekera umboni. Intercessor tikufuna maumboni itu pano, osati maumboni a 2010, maumboni a 2025. Mulungu achitanji kuyambira day ya fasting paka na pano? Mulungu achitanji? Muli ndi umboni wanji? Mzimayi adanena umboni wake. Gehazi adamuza mfumu zazikulu zodabwisa zimene Mulungu adachita. Muzamene Mulungu akuchita, akuti mfumu atamva zazikulu adalamula kuti mkazi nyumba yake ipasidwe mwansanga, komanso munda wake apasidwe. Si munda okha, komanso zipaso zimene ena nkalima mbuyo muno iye ikulibe, kuchokera demene adachokayo ampasi. Adalengeza, ndipo mzimayi wa ku Sunemu adapasidwa katundu, adapasidwa zinthu chifukwa cha umboni zazikulu zimene Mulungu adachita. Mudziperekera umboni inu. Tamanenani umboni wanu, tamauzani ena chimene Mulungu achita pa inu. Chapter 8 cha buku la 2 Mafumu tichichite mopasa chonchi, tikhale ngati tikupanga Bible study kuti tichimvese mwansanga. Paja tili mafunso kwana 6, ndani, kuti, liti. Ndiye ndinguyankha funso limodzi lokhali ndi funso number 4. Funso number 1, chapter 8 muli ndani ni ndani? Ndifuna tichite mopasa lero. Mu chapter 8 tikawerengamo tipezamo mmenemu mkazi wa ku Sunemu, muli Elisa, muli Gehazi, muli mfumu, muli Beni-Hadadi, mfumu imene ya Aram, komanso Yolamu mfumu ya Yuda ndi Ahazia ali mmenemo. Na chikuchitika nchani? Tibwere pamene ponsanga. Chimene chikuchitika, Elisa akumuza mzimayi uja mene adamukusira mwana uja, akunchenjeza. Mzimayi iwe udachita zabwino, udatijesa, udatisamalira, endi Mulungu adakupasa mwana, ndifuna ndikuchenjeze. Kudziko kuno kukubwera njala kwa zaka 7. Chenjezo langa nali samuka, choka, upite dziko lina, usakhale kunoyi. Ndi mzimayi uja adachenjezedwa, adagwira mawuwo, adanyamuka iye ndi banja lake ndikusamuka dziko ili la Israeli ndikupita kwa Filisiti. Adakhala kumeneko mpakana 7 years. Zitatha zaka 7 mpamene ankabwerera. Ndi pamene akubwerera, mzimayi uyuyu amafuna nyumba yake, amafunanso minda yake. Ndi akupita kwa mfumu, adapeza mfumu ali ndi Gehazi. Ndi Gehazi uja akucheza ndi mfumu uja, ndi nkukambirana kwawo ankakambirana za mphamvu zazikulu zimene Mulungu adachita mwa Elisa. Ndi malemba akunena akuti mfumu ija idamfunsa Gehazi, ndiuzeko zazikulu za mphamvu zodabwisa zimene Mulungu adachita pogwiritsa ntchito Elisa. Ndi Gehazi ankamfotokozera mfumu,
Mulungu achita zinthu ndi Elisa achita chakuti amafuna dziwe za anthu amene adauka kwa kufa. Elisa atapempherera ndi Gehazi adamuza zidachitika izi ndi akufotokoza. Mzimayi uyu wa ku Sunemu adafika kwa mfumu kuja kufuna nyumba ndi kufuna minda yace, chifukwa wabwera adachoka. Ena nkagonamo, ena nkalima minda yake, ndi adabwera ndikufuna zinthu zanga ufumu bwerere kwawo. Now Gehazi anakuti mfumu, zimene ninkanena zija mmodzi mwa mzimayi amene mwana wake adauka kwa akufa nduyu, endi mwanayo ndi ameneyi. Mzimayi mfotokozere mkuluyi. Naye mfumu inakuti tanduza zidakhala bwanji. Ndi adayamba kufotokoza mzimayi uja kumuza mfumu uja zidakhala dere, ndidalibe mwana, ndidakalamba, adandipempherera, kenako ndakhala ndi mwana, ndidandyesa mtumiki, kenako mwana uja adafa, ndidapeza ku phiri, ndidafotokoza, ndadandaulira kuchoka ku phiriko. Adatuma mnyamata uyu Gehazi bwera ni ndodo, adalephera kunchiza mwana uyu kenako adabwera mtumikiyo ndikudzapemphera mwana wanga, pakamwa ndi pakamwa, mimba ndi mimba, mwana wanga nkuuka kwa akufa. Moti mwanayo ndi ameneyi. Tili modzana Mulungu akuti mfumu ija dadalitsika ndi umboni, testimony. Umboni ngofunika kwa mpiri umasuntha. Umboni umatichosa pa level ina kutifika pa level ina. Umboni ngati pali munthu sakhulupirira, apa umboni pokapa amadzafika pokhulupirira ndi kukhudzika kwa mpiri. Mudziperekera umboni. Maintercessor tikufuna maumboni itu pano, osati maumboni a 2010, maumboni a 2025. Mulungu achitanji kuyambira day ya fasting paka na pano? Mulungu achitanji? Muli ndi umboni wanji? Mzimayi adanena umboni wake. Gehazi adamuza mfumu zazikulu zodabwitsa zimene Mulungu adachita. Muzamene Mulungu akuchita akuti mfumu atamva zazikulu adalamula kuti mkazi nyumba yake ipasidwe mwansanga, komanso munda wake apasidwe. Si munda okha, komanso zipaso zimene ena nkalima mbuyo muno iye ikulibe, kuchokera demene adachokayo ampasi. Adalengeza, ndipo mzimayi wa ku Sunemu adapasidwa katundu, adapasidwa zinthu chifukwa cha umboni zazikulu zimene Mulungu adachita. Mudziperekera umboni inu. Tamanenani umboni wanu, tamauzani ena chimene Mulungu achita pa inu. Ana Mulungu nthawi yativuta pano. Chabwino, chapter number 8 kuyambira verse number 7 mpaka na verse number 15 pali nkhani ya Beni-Hadadi, mfumu ya Asiria kapena kuti ya Iram. Mkulu yakuti adadwala, adadziwa chinsinsi chokafikira kwa munthu wa Mulungu. Adali ni mphatso, bakonza mphatso zace nkutuma Hazaeli. Akuti Hazaeli, pita ukafunse kuti ndichira kapena ndifa. Ndi adapita akafunsa kwa munthu wa Mulungu, ali ni mphatso zace, ndi uchira kapena ndi umwalira. Ndiye mukaona verse number 10, kulinda mbira 10 kapena verse number 10. Elisa adayankha nati, chauta wandionetsa kuti adzafa. Adzafa, komabe pita kamuze kuti adzachira. Atatero Elisa adamuyang'ana kwambiri Hazaeli mpaka adachita manyazi. Apo Elisayo adayamba kulira. Message, mphatso wabweresa inde, koma ukamuuze Beni-Hadadi akufa. Kenako Elisa kumuyang'ana kwambiri Hazaeli, kumuyang'ana mpaka naye kuyang'ana pansi kuzolima. Elisa adayamba kulira ndi adadabwa. Hazaeli, mulira chifukwa chani? Adachikulira inechi ndikulira chifukwa cha Israeli, chifukwa udzayichita nkhanza kwambiri, chifukwa mfumu imene kudwala ikanguti yamwalira iweyo udzalowa, ndipo iwe ukadzalowa udzazunza kwambiri Israeli. Pano ndili chisoni ndi Israeli, ndinayo chisoni. Ndiye kumapeto kuti kuona Yehoramu mfumu ya ku Yuda muchaka cha chisanu cha ufumu wa Yoramu mwana wa Ahabu mfumu ya ku Israeli. Yoramu mwana wa Yehosafati mfumu ya ku Yuda adayambapo kulamulira dziko la Yuda. Yoramu
anali ndi zaka 32 pamene ankalowa ufumu, ndipo adalamulira zaka zisanu ndi zitatu ku Jerusalem, only 8 years. Tsono Yehoramu ankatsata makhalidwe oyipa a mafumu aku Israeli, monga mmene linkachitira banja la Ahabu, pakuti adachita zoyipa zilizonse pamaso pa chauta. Komabe chauta sadafune kuwonongeratu mbumba ya Yuda chifukwa cha Davide. Kumapetopetoko mona kuti Ahaziya mfumu ya ku Yuda, chaka cha namba 12 cha ufumu wa Yoramu mwana wa Ahabu mfumu ya ku Israeli, Ahaziya mwana wa Yehoyada mfumu ya ku Yuda adayamba kulamulira. Ahaziya anali ndi zaka 22 pamene adalowa ufumu, ndipo adalamulira chaka chimodzi ku Yerusalemu. Mai wake anali Atalia, mdzukulu make wa Omuri mfumu ya ku Israeli. Iyeyo ankatsata chitsanzo choyipa cha banja la Ahabu, adachita zoyipa pamaso pa chauta monga mmene ankachitira banja la Ahabu, poti anali mkamwini mbanja la Ahabu lomwero. Tipitirizebe titseke pamenepa, nthawi yatithera. Ndachita mopaza kuna nangowerenga usafuna kutanthauzira, koma nkhani yake ndi yomweyo. Zimafumu zoyipa idzi, zonyansa idzi, but kumangirira kwanga kwa lero umboni ngofunikira. Tamaperekera umboni. Bless you. Atate mudzina la Yesu, madzulo ano tuyamikani komanso kukupasani ulemu. Inu ndi Mulungu wabwino kwambiri, sitingathe kufananiza ndi ubwino umene muli nawo. Tazungulira, tafunafuna, tamusakasaka, tansowa wabwino ngati inu. Mulungu wokoma mtima kulibe. Nthawi zonse mmatikomera mtima, nthawi zonse mmakhala our side, ulemero upite ku dzina lanu. Mulungu amene mumadyesa, Mulungu amene mumaveka, Mulungu amene mumatetezera, Mulungu amene mumachiritsa, Mulungu amene mumakweza, Mulungu amene mumapambanisa. Dzina lanu ilemekezeke Jehova madzulo ano. Tikuyamikani komanso kupasani ulemu chifukwa cha tsiku labwino limene Jehova takuonani kuyambira mamawa kudzafika nthawi ino. Mulungu oyera mtima, ana anu tamanga pamimba, mamawa osadya, masana osadya. Jehova tikukufunani kwambiri, endi njala yathu njofuna kuti zathu zibwezeresedwe. Mulungu zathu zambiri zili ndi jabo, zathu zambiri zili ndi Satana, zathu zambiri Jehova zili ndi adani, endi chaka chino chokha ndi chokhumba chathu kuti zibwerere, ndipo zingabwerere ife Jehova titamanga pamimba. Zikomo mfumu wanu odabwisa komanso ulemerero wamtendere Jehova utsike pa ine, utsike pa banja langa, utsike Jehova pa oyera mtima awa, ana anu awa. Uwu ndi mpingo wanu uwu. Mfumu wanu utsike ku moyo uno wonse, mtendere wanu eni chapa mtima pano chichitike kwa aliyense mu dzina la Yesu Khristu. Jehova lamulirani endi tengani gawo, chita nawo ni modabwisa kwambiri, maunga kumamba chuma pansi pano ali nadzo zosowa Mulungu wa Israeli, zimene takhatu kudzipembedzera zosowa Jehova ku moyo uno. Ena kusowa zakudya Mulungu, ena kusowa ntchito Jehova, ena kusowa zovala Jehova, ena kusowa malo okhala, ena kusowa mabanja Mulungu, ena kusowa Jehova kuchirisidwa, ena kusowa mtendere wa mumtima, ena kusowa Jehova chakudya chenichenichi. Mulungu wokhulupirika, banilitsani ndipo apatseni ana anu. Ndikupemphera Ambuye mu dzina la Yesu Khristu. Tikudziwa ndife anthu, ndife olephera, taganiza mosayenera, tanena mosayenera, taonjezera nkhani, maso athu atichimwisa, tapenya kwambiri. Jehova malingaliro athu sadaganize bwino, tikhululukireni ndife olephera. Fafanizani machimo onse ndipo musakumbukirenso. Ndikupemphera mu dzina la Yesu. Jehova mfumu ya Israeli, mutichinjirize, mutitetezere, mutisamalire, mudalise zakudya, mudalise madzi amene tipitakalandira, mudalise porridge,
mudalise Jehova zakudya zonse zomasulira, dalisani dina yathu ya madzulo, mudalise zipatso zimene ano Jehova afuna atafune mu dzina la Yesu Khristu. Jehova, ena dalisika ndi thobwa, ena juwisi, ena Jehova kudya chips, ena mpunga, ena nsomba, ena bombe, ena kampango, ena Jehova ndi beef tiboni, ena ndi nsomba. Dalisani chakudya china chilichonse, kandi mpunga kandi chani, dalisani. Wina uyo alibe china chilichonse, mkumbukireni. Wina uyo alibe chomasulira, mkumbukireni. Zikomo chifukwa ndinu wabwino, mudzakhala wabwino mpaka na kalekale. Eti maukondani kwambiri Mulungu, tidzakukondani mpaka na kalekale. Tini maumbono chuluka, tikuyamikani chifukwa cha mawu anu. Marko chapter number 11 verse number 24, kuti muzinthu zilizonse mukazifunsa kupemphera, khulupirani mwadzilanda ine mudzakhala nazo. That we believe kuti chilichonse chikhala bwino pa ife. Maufumu tilanda dzibwerera mchaka chino, mabanja ndi china chilichonse ntchito mutipatsa, ndipo tikukhulupirira izi m'dzina la Yesu. Ilemekezeke dzina lanu, dalisani china chilichonse mwa Yesu Khristu mfumu yathu. Amen and amen.